Ahora es posible tratar en la clínica dental los ronquidos y la apnea del sueño. Con un sencillo aparato, son aparatos de avance mandibular llamados DAM. Cuando estamos durmiendo, una persona roncadora, el tubo por el que va el aire de la respiración, debido a que la mandíbula se va hacia atrás y la lengua también, el tubo se colapsa un poquito y entonces empieza a vibrar al paso del aire, y esto es lo que produce los molestos ronquidos. Ahora, hay un paso todavía más avanzado en el problema, y es cuando el tubo se cierra del todo por la presión de la lengua hacia atrás. En ese momento viene la apnea del sueño, y la apnea es que se está sin respirar durante un tiempo. Pueden ser pocos segundos, hasta 1 minuto, incluso 2. Imagínense lo que puede suponer estar en una piscina debajo del agua este tiempo sin respirar. Y esto se repite varias veces a lo largo de la noche. Nosotros podemos medir con unos sencillos aparatos cuántas veces ha roncado usted por la noche y cuántas veces ha estado sin respirar y cuánto tiempo. De esta manera podemos hacer un diagnóstico preciso del problema de los ronquidos y la apnea. El aparato con el que se trata esto son unas férulas que avanzan la mandíbula y descomprimen el tubo, lo abren, puede pasar de nuevo el aire. Estos periodos sin respiración hacen que no se duerma bien, que no se descanse bien. Y durante el día, pues estamos más cansados, que no nos podemos concentrar, no rendimos lo que tenemos que rendir. Y, en general, cuando un organismo no descansa, todas las enfermedades que puedan ocurrir son como más fáciles a nivel de todos los órganos del organismo, del corazón, del aparato digestivo, los nervios, todo influye. Descansar es fundamental.